Di kondisi satu rumah warga enak dibangun hutan kelapa. Balik. Iko yang parahnya di siku rumahnya. Tuh, aduh kayu suka kami bisa potong lo kayu tuh dulu. Ya. Kalau ambil dokumen Mbak ini mana bahas lo. Kami ke jalan baru gua. Yuk. Sudah. Sudah jalan depan sudah. Di depan itu yang